Alla fine ce la prenotiamo come soldi Ah beh questa arriva Cazzo 30 secondi a metà Questa arriva Sa come si fa? 36 Mamma mia Cia fame L'avrà tenuta di giù E la la fa in domino Via via Vai buono Fregatene, guarda qua che maglietta Guarda qua che maglietta Non fate la ridere Non fate la ridere Un minuto Brava Grazie grande Che fosciata volta Eh però Dai che lo batti E' buona Non fatela ridere Non fatela ridere No E' buona Oh sta buona Oh Oh No no brava brava Piano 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 Senti Senti Alzi 2 32 92 Grazie a tutti.